يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай дӀадахача дарса вай белгалдаьр Адам пайхамар, Ӏалайхи ссалам, цун АллахӀа малейкашка сужуд де алар, иблисо куралла юхакхийтта хилар, цул тӀехьагӀа цу иблисо Адамаца леладаь моастагӀал, Дала цун са чудоллехь, из уллача хана цунах хӀама етташ, цунах, цунца моастагӀал долаш, нагахьа санна хьо Дала сона мутӀахьа ваь тӀаверзавой ма хӀалаквергва аз хьо, нагахьа санна Дала сога хьона мутӀахьа хила оале, ма Ӏасадаргда со хьона, аьнна, цо цунна кӀаьнк хилар. ДӀахо вай хьоадар из иблис жинах хилар, жинашца цо дукха низ болаш, Ӏилма долаш хилар, дукха цо леладаь хӀамаш. ТӀаккха цунна ше чӀоагӀа хилар, цунца цо курал цунца яь хилар цхьаькха. ТӀаккха цу юкъе тӀехьара де дисса цхьа масъала да, сар вай хьоаде, хьоаде йиш йола ха йоацаш дисадар масъала да. Цунна хьал Ибн Касира йоах, рахьимахӀуллахӀ. Ибн Касира никъ мишта ба аьлча, Ибн Касира Къуръан аята тафсир деча хана, хийла цхьайолча хана фикъхӀан масъалаташ йоалаю цо хьа. Тхьовра вай хьалха хьадолча хана, Фатихьата вай шархь деча хана, цу фикъхӀаца цо хоттаденна дола хӀамаш доаладир Ибн Касира из, Фатихьа да рукн я, из рукн яц, из важиб да, из дешар дац, цун хьалха дешаш бисмиллахӀ лаьца дукха хӀама доаладир цо хьа. То же самое Ибн Касира, рахьимахӀуллахӀ, цу наькъах да хийла тафсирагахьа Ӏакъидатаца хоттаденна дола хаттараш а доаладу цо. ДӀахо Ибн Касира из укхаза фу йоах аьлча, وذكر هاهنا مسألة, йоах, дӀа Къуртубис укхаза цхьа масъала хьоахадир йоах цо. Къуртубигара дувц цо из. فقال، وعليكم السلام، فقال, цо аьлар йоах, Къуртубечо аьлар йоах Ибн Касира. قال علماؤنا, вай Ӏаламнаха аьннад аьлар цо йоах. من أظهر الله على يديه ممن ليس بنبي كرامات وخوارق للعادات فليس ذلك دالا على ولايته. Лакха вола Дала пайхамараш боацаш, пайхамараш боацаш, пайхамарашкара дӀа мел иккха кхыбола наха, хьа пайхамар вац саг, масалан, цхьабакъда цо дий хьона цхьа карамат да сога яхаш хӀамаш леладу. Е сверхъестественный. Вешта адама де могаргдоаца хӀамаш цо леладеш хилар, из дац шоана йоах Къуртубечо. Из саг вали хила хьакъ дац шоана цун. Из вали ва яха маӀан дац шоана цун йоах цо. Вай саза оал-кх, овлияъ саг вар из, хьанех дора цо аьле. Из цо дора яхаш йоах цо. Из вали ва яха маӀан дац шоана цун йоах. خلافا لبعض الصوفية والرافضة. Цхьаболаш бола суфий болаш бола нахи, равафидаши, дӀа рафидиташ, шииташ. Царна хьона, цар мо ала йиш яц шоана йоах, хӀана аьлча цар Ӏадат да из йоах. Цар Ӏадат фуд йоах цо? Цхьабола суфий бола нахи, равафидаши цар Ӏадат хиннад, из мо хӀамаш саго, караматаш да, хӀамаш саго хьаяьккхача, е Даьла вали ва, е Даьла вали веце, цунна де могаргдацар из яхаш дола. Цар яхача санна дац шоана йоах цо, Къуртубечо, рахьимахӀуллахӀ. ТӀаккха هذا لفظه, из да йоах Ибн Касира цун къамаьл. Ибн Касира Къуртубе къамаьл да ер йоах цо. ДӀахо Ибн Касира йоах: ثم استدل على ما قال, йоах цо. ДӀахо Къуртубе ший доаладеш, ший дийцача къамаьла бух Ӏобилла аьнна вера из йоах. وقال, аьлар цо йоах: بأننا لا نقطع بهذا الذي جرى الخارق على يديه أنه يضافي الله بالإيمان. Тахан наха хьаде ца могаш долаш дола сверхъестественный цо хьадеш дола хӀамаш, цо хьадора аьнна йоах цо. Вай аргдац цо, саг дий хьона дизза иман долаш саг ва, иман долаш да цо аьнна ала йиш яц вай из йоах цо. Из бахьанца да аьнна ала йиш дац вай из йоах цо. وهو لا يقطع لنفسه لذلك. Из хьадеш вола саго ала йиш яц из. Со дизза иман долаш саг ва, из бахьанца да аз ер аьнна саго ший дегӀаца курал е йиш яц. СубхьаналлахӀ, вай мел чӀоагӀа хӀанз саго курал е эттача, эггара беза бола пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, асхьабаша, радияллахӀу Ӏанхум, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба ялсмале ший кхаъ баьккха ше волаш а, мунафикъ вий хьал со яхаш, цунах кхераш. Абу Бакр Сиддикъ ше волча, ше леча хана АллахӀа духьал вахарах кхераш. Ӏусман ибн Ӏаффан каш тӀа вахаш велхарах кхераш. Цар яха дац хӀама, субхьаналлахӀ. Цар, шоай имана тамаш хиннабац цар саг. Шоай имана иман хеташ хиннабац даже. Иззал чӀоагӀа хулий цунца АллахӀах кхераш. ТӀаккха цо ший из ца аьлча, наха хӀаьта а дий хьона ала йиш яц цо саг вели ва аьнна. وقد استدل بعضهم على أن الخارق قد يكون على يد غير الولي. Дуккхача наха, дий хьона, далил доаладаьд, йоах цо. Уж караматаш да яхаш дола хьадола хӀамаш, уж вӀалла, дий хьона, вали воацаш, кхыча сага хила йиш йолаш да, йоах цо, вӀалла вали веце. بل قد يكون على يد الفاجر والكافر. Фаджир вола бӀеха сага хила йиш я уж хӀамаш. Кераста сага хила йиш я уж хӀамаш, йоах цо. Уж мо хӀамаш кераста сага хила йиш долаш да, йоах цо. ХӀана аьлча, йоах цо, بما ثبت عن ابن الصياد. Ибн Сайяд хиннав пайхамара заман чухь, Даьла салам хилда цунна, ший пайхамар ва яхаш хиннад цо, тӀаккха хургдола хӀамаш хов сона оалаш хиннад цо, тӀаккха цунгара саца къамаьл латтар да хьона, йоах цо, Элчано цунга аьннача хана, Элчано аьннад цунга, صلى الله عليه وسلم, са накъашца хӀама да, аьннад, аз хьо хьулдеш. ХӀана, наха хьулдеш дола хӀама хьал хов сона ма яхий Ӏа? Фуд аз накъашца хьулдер аьнна хьааьлча, الدخ, даьлеи хоеи. Шеллап мара хьалкха мегаргдац цунна. Цу даь бӀарчча аят дий Дала доссадаь, цу аята юкъе ши хӀама хьалкха мегаргдац, хӀана жинаш кхы дукха даьнна дац. Кхы дукха дӀахаза дац. ТӀаккха Элчано аят Ӏодийшар, йоах: فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. Ӏа сабар делахь, хьо хьажалахь, йоах Дала пайхамарга. Ӏа зелахь, йоах Дала пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, цу мушрикаша Ӏазап кхоачаргда хьона, йоах Дала, сигалара, дий хьона, кӀур баьннача дийнахьа. Къематди хьаотташ йола, зама йола жо ха я из. ТӀаккха цига بدخان белгалбу царна кӀур бӀаргагургба яхар, из духан да яхий ма хӀама хьааьнна дац цо. Кхы мегаргдац цунна хьаала. Ну, кхыдола хьасадола хӀамаш цо хьаоалар яхаш, нах кегабаь хиннаб цо. Кераста саг хиннав из, мушрик хиннав из. ТӀаккха цу мо хӀамаца Ӏехале йиш яц цо саг. وبما كان يصدر عنه أنه كان يملأ الطريق وإذا غضب حتى ضربه عبد الله بن عمر. Хийла цунгара хьадоагӀар, йоах, хийла. Из наькъа дӀатӀаваьлча, меллига никъ дӀалоацар цо, йоах. То дегӀ хьадоаккхаш дале, цхьа хинна хургда цунна. Хийла, йоах цо, из кӀордаваь, цун эгӀазло кӀордаь, Ӏабдуллахь Ӏумар ва, Ӏабдуллахь цӀи човхавир из, чӀоагӀа йиттийтар цунна, йоах. Цу сага. Цхьаькха да хьона, йоах: وبما ثبتت به الأحاديث. Дуккха хьадисаш даьхкад, йоах, сахьихь долаш. عن الدجال, Даджалах лаьца. Даджал вайна ховш да-кх, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цул доккха фитнат да, укх лаьтта Адам тӀехьленна кхы доагӀаргдац аьнна. بما يكون على يديه من الخوارق الكثيرة. ХӀана аьлча цу Даджала хьадергда, йоах, вешта адамашта хьакхаде могаргдоацаш хӀамаш, цо хӀама дергда, йоах, Даджала. МалагӀа да, масалан, йоах: من أنه يأمر السماء أن تمطر فتمطر. Цо, дий хьона, сигаленга, дий хьона, догӀа Ӏодайта аьлча, сигало догӀа Ӏодайтаргда. والأرض أن تنبت فتنبت. Цо лаьттага хӀама хьатӀаэлча, лаьтта хӀама хьатӀаэгге. Цо дӀааларца. وتتبعه كنوز الأرض مثل اليعاصيب. ДӀа нукъарий тӀехьа лелаш беса, лаьттан букъ тӀа мел йола ганзаш цунна тӀехьа лелалургья. Иштта хургва из наха юкъе. وأنه يقتل ذلك الشاب ثم يحييه إلى غير ذلك من الأمور المهولة. Иштта, дий хьона, из зӀамсаг, йоах, цо вугаргва, из, йоах, хьадийна йоагӀаргва цо, йоах. МалагӀа зӀамсаг ва цо вугаргвар? Шоана хазадий шоана? Цу Даджала вугаргва яхаш вола зӀамсаг. Дуккха нах цунна тӀехьабаьннача хана, цо аргда, йоах, цхьан зӀамсаго аргда цунга: хьо, дий хьона, Даджал ва, пайхамаро тхо хьааьннадар, хьо, Даьла салам, хьо воагӀаргва аьнна, хьо кафир ва аьнна, из бакъваргвац. Из кӀаьнк ва из. Цу юкъе дайна ах ваьккха цо вугаргволаш а, цул тӀехьа наха бӀаргагуш цо юха хьадийна вугаргволаш а. ТӀаккха из юхавехьаш, кхы из юхавеларгвац цунна из. Да, из мо хӀама цо хьадича, йоах цо, из мо хӀама цо дича, да, из вали мича ва из? Е Даьла овлия мича ва из саг? Даджал вий из хӀама? Ер цо хьан духьа доаладеш да аьнна аьлча, да, цу иблисо леладаь хӀамаш, малейкашта юкъе ше долча хана, цо леладаь цхьацца хӀамаш, царгара Даьла цхьабола нах, дуккха нах тилабаьннаб аьлар. Къаьстта имам Къуртуби, رحمه الله, дукха, дий хьона, дӀа тилабенна суфий болаш болча наха юкъе цхьа дукха ийца саг ва из. Дукха царна духьал да, хьужжат оттадаь саг ва из. ДӀахо йоах Юнус ибн Ӏабдил-АӀла Садафийчо, йоах: قلت للشافعي, ШафиӀийга аьлар аз, йоах: كان الليث بن سعد, Лайс ибн СаӀда оалар: إذا رأيتم الرجل يمشي على الماء, нагахьа санна шоана саг бӀаргагой хи тӀа гӀолла да лелаш, ويطير في الهواء, е сигала дани гӀетташ саг шоана бӀаргагой, فلا تغتروا به, цунца Ӏеха ма лелаш, حتى تعرضوا أمره على الكتاب والسنة, цо лелабеш бола болх китаба тӀа, сунната тӀа хьувза, аьле оалар цо, йоах. ХӀана аьлча со хи тӀа гӀолла да лелаш, со гӀетташ ва яхаш къамаьл къоабалде хӀама ецар да из, цо деш дола къамаьл китаба тӀа хьадӀадехьа, Къуръан чу царна тоам беш дий да, пайхамара суннатаца тоам беш дий да, деце хӀама ецар да из къамаьл. Из маьнга ШафиӀийчо аьлар, йоах: قصر الليث رحمه الله. КӀезига аьннад, аьлар, йоах, Лайсо. Далла къахетам болба цох, аьнна, аьлар цо, йоах. Бал ШафиӀийчо ше аьлар, йоах: إذا رأيتم الرجل يمشي على الماء ويطير في الهواء فلا تغتروا به حتى تعرضوا أمره على الكتاب والسنة. ШафиӀийчо ше аьлар йоах, цо санна, шоана саг хатӀагӀолла лелаш бӀаргагойе, сигала гӀолла гӀетта саг шоана бӀаргагойе, цунгара цхьа хӀама хьа ма эцалаш, Даьла китаба тӀа а, суннат тӀа а Ӏаддехьа мара аьнна. Цхьаболча Ӏаламнаха ер къиссат кхыча беса дувцар. ШафиӀий къиссат. ХӀана дийнахьа ШафиӀий, цун хьехача хана, цун ший имам ШафиӀийчо, шарӀан бух Къуръан да, шарӀан бух суннат да, шарӀан бух бусалба наха иджмаӀ, бусалба наха баь барт ба аьнна цо аьлча, цун хьийхача шайхо аьлар йоах цунга хьачувена: иштта иджмаӀ бусалба наха бух ба аьнна къамаьл даьр хьо варий, ШафиӀий? Вар. Ӏа бийцача къамаьла, из иджмаӀ бух хилар малагӀа да хьона далил дахьа аьнна, аьлар цунга йоах. Цига ШафиӀий, из цу моттиге из дала луц вар из йоах. Цига чу кхо ди ха я хьона аьнна, аьлар цунга йоах. ИджмаӀ бух ба яхий, цун да хьона далил хьадоаладелла аьнна, аьлар цо йоах. Цу кхаь дийнахьа кхаь бус Къуръан ший лахар ховш, цу Къуръанера тахкад цо ШафиӀийчо. Юхера Къуръанера аят хьадоаладаь. Иман дилла болаш бола наьха баь бола иджмаӀ далил хилар аят цунна хьадоаладаь. Имам ШафиӀийс цунга дӀааьлча, цига аьлар цо из йоах, имам ШафиӀийс. Ший мутаӀаламашта, саг шоана сигала гӀолла гӀетташ бӀаргавайна вар аьнна, е саг шоана хатӀагӀолла лелаш бӀаргавайна вар аьнна, цунгара дош хьа ма эцалаш, цу цӀена дош да хьона Къуръан тоам беш да хьажий, цун дош пайхамара суннат тӀа тоам беш да хьажий мара аьнна, аьлар цо йоах. ДӀахо Ӏаламнаха йоах, цу хьалха вай даь тафсира, цунна кӀезига чакхдоалаш дар. هل المأمور بالسجود لآدم خاص بملائكة الأرض أو عام في ملائكة السماوات والأرض, йоах. Ӏаламнаха вопрос хьадаьд цо. Адам пайхамара сужуд де аьнна Дала амар даь малейкаш, укх лаьттан букъа тӀа даьгӀа малейкаш да уж, е сигалара малейкаш да уж, е сигала лаьтта мел дола малейкаш да уж аьнна аьлча, Ӏаламнаха къовсам ма биллий, йоах цо: وقد رجح كل من القولين طائفة, хӀара тоабо ший-ший дий хьона къамаьл чӀоагӀдаьд. Цхьабакъда аято гучахь белгалдаьккхар ший мел дола малейк да. ХӀана, Дала Къуръан чу хьайоах: فسجد الملائكة كلهم أجمعون. Малейкаш, ший мел дола малейкаш сужуд дир йоах Адама, إلا إبليس, иблис мел доацар. Иблис юкъехийтар йоах. Цу аята доаладаьд цар. ДӀахо Дала йоах Къуръан чу: وقلنا, Адамага аьлар оаха йоах: يا آدم, хӀай Адам, аьлар оаха йоах Дала, اسكن أنت وزوجك الجنة, хьои хьа фусам-нанеи ялсмале чу даха шоашта. وكلا منها رغدا, укх ялсмале чу шоашта ловр гӀаддаханза дуа ду уж йоах. حيث شئتما, шоашта ловр. ولا تقربا هذه الشجرة, цу шо шиъ цу гаьна гарга ма гӀолаш, فتكونا من الظالمين, зулам даьчарех хургда шо. فأزلهما الشيطان عنها, шайтӀано цунах дӀакегабаь дӀатулбар уж, فأخرجهما مما كانا فيه, цу чу хиннача моттиге Дала шиъ араваьккхар. وقلنا اهبطوا, лаьттан букъа досса, بعضكم لبعض عدو, цаӀ вокхун моастагӀа хургда шо, ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين, цу лаьттан букъа шо шоана совце, цхьа ха дий хьона Дала белгалъяьккха, ха шоана кхаччалца, цига Ӏе моттиг я аьнна, ер аят да. ДӀахо Ибн Касира цу аята тафсир ду моттиг я йоах. بعد أن أمر الملائكة بالسجود له, дӀа товр лакхвенна вола Дала малейкашка сужуд де аьнна амар даь. Цун иблис царна хинна дола къисса дӀахо даьнначул тӀехьагӀа йоах цо. Дала хьои хьа фусам-нанеи ялсмале чу даха аьнна алар. Оаш укх ялсмале чу рузкъа да, رغدا яхар هنيئا واسعا طيبا. Шо гӀаддаха долаш, шоана приятно долаш, шортта долаш, хьалли хоададда рузкъа да аьнна маӀан да цун йоах цо. Из рузкъа долаш дахар да шо, цул тӀехьагӀа укхун тафсир деча моттиге укхо йоах, Абу Зарра дийцар йоах. قال أبو ذر, аьлар йоах: يا رسول الله, хӀай Даьла элча, аьлар йоах. أرأيت آدم نبيا كان، أنبيا كان, хӀай элча, аьлар йоах Абу Зарра. Адам пайхамар хиннавий из аьнна. Адам пайхамар хиннавий аьнна, аьлар йоах. قال, элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: نعم نبيا رسولا, пайхамари элча вар из, يكلمه الله قبلا, Дала юхьдухьал цунца Дала къамаьл ду аьнна, аьлар цунга йоах. Цунца къамаьл даьд цунна, аьлар цо йоах. وقال, малагӀа къамаьл даьд аьлча: اسكن أنت وزوجك الجنة, хӀай Адам, хьои хьа фусам-нанеи ялсмале чу Ӏе аьнна, АллахӀа цунга аьлар дар из йоах. وقد اختلف في الجنة التي أسكنها آدم أو أسكنها آدم أهي في السماء أم في الأرض йоах. Ӏаламнах башха баьнна хиннаб. Дала из Адам пайхамар дӀачугӀо аьнна ялсмале из беш. Джанна яхар беш я. Из беш сигалара я из йоах, е лаьттан букъа тӀара беш я из йоах. Цунга Ӏаламнах башха баьннаб. Из ялсмале сигала хиннай, е лаьттан букъа тӀа хиннай из аьнна йоах цо. والأكثرون على الأول, дукха мел бола Ӏаламнаха, из сигалаш яхаш ялсмале я из йоах. وحكى القرطبي عن المعتزلة والقدرية القول بأنها في الأرض، وسيأتي تقرير ذلك في سورة الأعراف إن شاء الله تعالى. ДӀахо Къуртубечо дийцад муӀтазилий тоабаи, къадарий яхаш йола тоаба, цу шин тоабано, цигахь ловш йола ялсмале лаьттан бутт я аьннад цо, йоах цо. ДӀахо Суратул-АӀраф яхача сурата вай тафсир деш моттиге, цига дий хьона дукхагӀа дий хьона хьадоагӀаш да вай из, йоах Ибн Касира. Цига вай дӀатӀакхоач, иншааллахӀ, цига дувцаргда вай Дала аьнна дале. وسياق الآية يقتضي أن حواء خلقت قبل دخول آدم الجنة, йоах. Укх аятага вай хьежача, йоах, цу аято хьахайтар да, йоах, Дала из Хьава Адам ялсмале дӀачуваха лаьрхӀа хилар. ХӀана аьлча хьои хьа фусам-нанеи ялсмале чу даха дӀачугӀо аьнна Дала аьлар, из ялсмале дӀачуваха лаьрхӀа Дала кхелла хилар хьахайт цу аято, йоах. وقد صرح بذلك محمد بن إسحاق. Мухьаммад ибн Исхьакъо аьннад из, йоах. Цо йоах: لما فرغ الله من معاتبة إبليس, йоах. Лакхвенна вола Дала иблиса бехк баьккха ше ваьнначул тӀехьагӀа, أقبل على آدم, Адама тӀа а вийрза, وقد علمه الأسماء كلها, ше мел дола хӀамай цун цӀераш Ӏомаяь, малейкашта цун цӀераш дӀаювца аьнна, йоах цо. Из деррига хӀама даьлча, ثم, цул тӀехьагӀа, ألقيت السنة على آدم, йоах. Цул тӀехьагӀа Адама тар кхийтийтар, йоах. Наб тӀа гӀерташ. Адама наб кхийтийтар цо, فيما بلغنا عن أهل الكتاب من أهل التوراة وغيرهم من أهل العلم. Ер къамаьл, йоах цо, ахьлул-китаб, Бану Исраилашкара, Товрат десса нахагара, кхыбола Ӏаламнахагара хьадена къамаьл да ер, йоах цо. Ер къамаьл, йоах цо. Ибн Ӏаббасах аьнна дийцар ер, йоах. ثم أخذ ضلعا من أضلاعه من شقه الأيسر. Адам пайхамара, Даьла салам, наб тӀа кхийтийта, из таро цар кхийтта уллача хана, лакхвенна вола Дала цун аьрда оагӀора, леве оагӀора Дала пӀенд хьабаьккхар цун, ولأم مكانه لحما, цун пӀенд хьабаьккха моттиге Дала дулх дӀачуоттадаь. Цун комаьрша Дала дулх оттар, йоах. وآدم نائم, Адам пхьийса волаш, لم يهب من نوم, набара сом тӀехьа ваьннавацар из, йоах. حتى خلق الله من ضلعه تلك زوجته حواء. Цу пӀендара лакхвенна вола Дала цун фусам-нана Хьава хьакхоллалца. Дар из, йоах. فسواها امرأة ليسكن إليها. Лакхвенна вола Дала цу Хьава кхалсаг йир, цу Адам пайхамар цунца, цун салоӀам хургболаш. Ер из, йоах. فلما كشف عنه السن وهب من نومه, йоах. Адам уже наб тӀера яьнна, набара хьакхийттача, ший ниххе ягӀаш бӀаргайча, فقال, аьлар цо, йоах, فيما يزعمون والله أعلم, вай иштта цу хьалха дӀабаха ахьлул-китабо яхара тарра, йоах цо. Цу ахьлул-китабо хьадена къамаьла тарра, Адамо аьлар яхаш дувц цар, йоах, لحمي ودمي وزوجتي, аьнна. Цу Хьавага аьлар цо, йоах, لحمي, са дулх да хьо, ودمي, са цӀий да хьо, وزوجتي, са фусам-нана я хьо, аьнна, аьлар цо цунга, йоах. فلما زوجه الله, лакхвенна вола Дала цунна сесаг яьчул тӀехьагӀа, йоах, وجعل له سكنا من نفسه, цун, дий хьона, дегӀа салоӀам болаш вар из. وقال له قبلا, Дала аьлар, йоах, Адамага, юхь дола Адамага аьлар, йоах, Дала: يا آدم, хӀай Адам, اسكن أنت وزوجك الجنة, хьои хьа фусам-нанеи ялсмале чу даха шо, وكلا منها رغدا, шоашта ловр дуа оаш, حيث شئتما, шоашта ловр дуа оаш, ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Цхьабакъда цу гаьнах къаьстта цхьа гаьна белгалъяь, цу гаьнах гарга ма гӀолаш. Ше мел дола хӀама хьанал даьд царна, цхьа гаьна дӀа ма лийккхар. Цун гарга ма гӀо, аьннад царга. ويقال, оалаш да хьона, йоах, إن خلق حواء كان بعد دخول الجنة، بعد دخوله الجنة. Цхьаболчар йоах, из Хьава кхоллар Адам пайхамар, Ӏалайхи ссалам, ялсмале дӀачувахачул тӀехьагӀа кхелла я из, йоах. Цхьаболчар. Иштта хьоадаьд из. Ер цар дувцар, иштта сахьабех хьаденаш дола риваятагахь дувц цар фу, йоах, Ибн МасӀуда, дуккха сахьабашкара хьадийрар, йоах цо: أخرج إبليس من الجنة, Дала иблис ялсмале арадаьккхар, وأسكن آدم الجنة, Дала Адам цу ялсмале дӀачувахийтар, فكان يمشي فيها وحشا ليس له زوج. Цу ялсмале цхьа унзара лелар из, йоах. Цхьа лелаш, цу ялсмале лелар из, цхьаккха ший саг воацаш. فنام نومة فاستيقظ, цул тӀехьагӀа дӀатайса хьагӀаттача, وعند رأسه امرأة قاعدة, цун юхе Ӏохайна кхалсаг яр, خلقها الله, Дала хьакхелла, من ضلعه, цун пӀендах. فسألها ما أنت, аьлча, Адамо аьлар цунга, йоах, ما أنت, мала я хьо, аьнна, аьлча, йоах цо. قالت امرأة, со кхалсаг я, аьлар цо, йоах. قال ولم خلقت, хӀана кхеллай хьо, аьлар цо, йоах. قالت, аьлар цо, йоах, لتسكن إلي, Ӏа соца салоӀаргдолаш, хьона цхьоалга юхае, кхеллача, аьлар цо, йоах. قالت له الملائكة ينظرون ما بلغ من علمه, йоах. ТӀаккха малейкаша Адамага хаьттар, йоах. Тхьовра Дала Ӏилма деннад аьнна, цунга цӀераш Ӏомаеннадаьр, из цун Ӏилма зе аьнна, малейкаша аьлар, йоах, Адамага: ما اسمها يا أخي آدم, аьлар, йоах, цун цӀи хьаал тӀаккха мишта я аьнна. Аьлар цо, цун цӀи мишта я аьнна аьлча, قال آدم, аьлар, йоах, حواء, Хьава я из, аьлар, йоах. قالوا ولم سميت حواء؟ ХӀана я из Хьава, аьлар, йоах, Хьава яхар фу яхилга да? Хьава хӀана аьннад цох, аьлар, йоах. قال آدم, аьлар, йоах, إنها خلقت من شيء حي. Дийнача хӀамах хьакхелла я из, аьлар цо, йоах. Хьава яхар حياة, дийна яхаш долча маӀанах хьадаьккхар цо из, йоах. То есть дийна хӀамах кхелла дар оал цох, Хьава аьнна, аьлар цо, йоах. وأما قوله, йоах, лакха вола Дала аьлар, йоах: ولا تقربا هذه الشجرة. Цу гаьна шо шиъ гарга ма гӀолаш, аьнна, Дала аьлар, йоах. فهو اختبار من الله تعالى وامتحان لآدم. Лакха вола Дала Адама тесса испытание я из, зе. وقد اختلف في هذه الشجرة ما هي. Цунгахьа дуккха Ӏаламнах тайп-тайпара къамаьлаш хьадаьд, из тӀакхайда гаьна ювцаш. МалагӀа гаьна хиннай из? МалагӀа ялат хьалташ гаьна хиннай из? Цунгахьа лоацца цо аьлча, цхьаболча Ӏаламнаха аьннад, из كان شجرة الكرم, дӀа комаси гаьна яр из аьнна хьоахадаьд цхьаболчар. Цхьаболчар хьинтӀа, кӀадар, кӀада луш йола га яр из, йоах. Цхьаболчар хьоахадаьд из га оливковый, оливкаш хьалташ йола га яр из аьнна хьоахадаьд цар. Дуккха тайп-тайпара исраилияташ хьакхийллай цар. Укхаза цхьаькха Ибн Касира йоалаеш цхьа риваят я. Цо йоах, Ибн Ӏаббаса, أن ابن عباس كتب إلى أبي الجلد يسأله عن الشجرة التي أكل منها آدم. Ибн Ӏаббаса яздаьдар, йоах, Аби аль-Джалд яхачунга. Цу Адам пайхамаро, عليه السلام, цо хӀама кхаьлла, из тӀакхайда гаьна малагӀа гаьна я из, и цо тоба даь гаьна малагӀа гаьна я аьнна аьлча, тӀаккха цу Абу Джалда юхаяздаьр, йоах, каьхат: سألتني عن الشجرة التي نهى عنها آدم. Дала Адама нахьи даь га хеттарий Ӏа? Цо нахьи даь долаш дола га дӀа, из кӀача дола гаьна яр аьнна, аьлар цо, йоах. Цо тоба даь гаьна оливкаш, зайтуна, из гаьна яр аьнна, каьхат цунга яздаьдар цо, йоах. Дуккха тайп-тайпара риваяташ я из, дукха йоалаяьй Ӏаламнаха из гаьна ювцаш йолча моттиге. Цхьаькха Ӏаламнаха йоах: كانت الشجرة من أكل منها أحدث. Из фу гаьна яр аьлча, йоах, цу гаьна тӀакхайда саг, цун ламаз дохадеш аравахийтар гаьна яр из, йоах. Из гаьна хӀама тӀакхайда, хӀана ялсмале чу саг, хьа вай дунен чу санна, саг нажас хӀамах цӀенлуш вац. Вай хьа дунен чу санна. ТӀаккха цу ялсмале из йиъча, сага дегӀа чу нажас хӀама арадоаккхаш хиннай из гаьна, йоах, цу тӀакхайдача тӀа. ولا ينبغي أن يكون في الجنة حدث, хӀана ялсмале чу из нажас хӀама хила йиш йолаш дац арадоал сага дегӀа чура. ТӀаккха из бахьанца Ӏаламнаха йоах: لما أسكن الله آدم وزوجته الجنة, Дала Адами цун фусам-нанеи ялсмале чу баха Ӏоховшабаьча хана, ونهاه عن أكل الشجرة, из ялсмале, из га тӀакховда аьнна цо нахьи даьча хана, وكانت شجرة غصونها متشعب بعضها من بعض, из веткаш, листокаш шоай дукха йоаккхаш га яр из, йоах, цун. وكان لها ثمر, цун сомаш дар, йоах. تأكله الملائكة, малейкаша дувгӀар из, йоах, لخلدهم, шоай даим дийна доландаь. وهي الشجرة التي نهى الله عنها آدم وزوجته, из Адама лакха волча Дала фусам-нанеи Адамаи нахьи даь гаьна яр из аьнна, цо цхьаькха риваят йоалаяьй. Ӏалам дӀахо Ибн Джарира йоах, хьал Абу Джафар Ибн Джарира йоах. Вай хьоахадаь ялх къамаьл, йоах. ДӀа кӀадар аьннари, комаси яр аьннари, из оливкаш яхараш, дукха тайп-тайпара вай мел хьоахадаь наькъаш, йоах цо. والصواب, нийса бола никъ, йоах цо. في ذلك, малагӀа бар аьлча, йоах цо: إن الله عز وجل ثناه, йоах цо. Лакха волча Дала Адамаи цун фусам-нанеи цхьа белгалъяьккха гаьна, белгалъяьккха, цу гаьна тӀа ма кховда аьнна, га белгалъяьккхалга хаьдда да, йоах цо. Цу ялсмале чу га белгалъяьккха хаьдда да, йоах цо. Кхы мел йола гаьнашка нахьи даь деций, йоах цо. فأكلا منها, цу гаьна тӀакхийдаб уж, йоах. ولا علم عندنا بأي شجرة كانت على التعيين. Вайга Ӏилма дац, йоах Абу Джафар Ибн Джарирас. Вайга Ӏилма дац, йоах, вайна хайта дац, йоах, малагӀа гаьна я из хаьдда аьнна. لأن الله لم يضع لعباده دليلا على ذلك في القرآن ولا من السنة الصحيحة. Лакха волча Дала Е Къуръан цхьа моттиге белгалдаь дац, из малагӀа гаьна я. Е пайхамарагара, صلى الله عليه وسلم, сахьихь долаш, цӀена долаш, саца цхьа никъ бац цох. Из белгалъеш. وقد قيل, цхьаккха къамаьлаш даьд вай хьалха алара тарра, из кӀадар аьннад аьннад, Ӏинаб, из комасар аьнна аьннад, из оливкар аьнна аьннад, дукха даьккхад йоах къамаьлаш. ТӀаккха дӀахо йоах цо, وذلك علم йоах. Масала, йоах цо, из малагӀа гаьна я сага хьа из хар а, из Ӏилма да аргда вай, йоах цо. Цхьабакъда малагӀа Ӏилма да из, йоах цо. إذا علم لا ينفع العالم به علمه, йоах цо. Из хьона хайнадар аьнна, йоах цо, малагӀа гаьна я хьона хайча, йоах цо. Из ховр аьнна, цу Ӏилмо хьона де пайда бац, йоах цо. Из хьона хацар аьнна, йоах цо, из хьона ца хар хьона хала зе а дац, йоах цо. Хьона пайда болаш е хьона зе хулаш хӀама дац из, йоах цо. ТӀаккха дӀахо цу шайтӀано цунах тувлабир уж яхаш дола тафсирагахьа Ӏаламнаха йоах: أن الضمير عائد إلى الجنة. Цох тувлабир уж, цунах гӀалат баьгӀар уж яхар, ялсмале цунгахьа ловш яр йоах, цу ялсмале дий хьона, цу чу дий хьона кегабир цо уж. Цу ялсмалех баьгӀар цо уж йоах. Цхьаболчар цу гаьнах тӀайодаш я уж, местоимени, цу гаьнах дий хьона, цу тӀакхийттар цо уж аьнна, из хьоахадаьд цар, цхьабола Ӏаламнаха. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو. ДӀахо лакхе вола Дала аьлар йоах: лаьттан бутт Ӏодосса, цаӀ вокхо моастагӀий хургда шо. ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Цу лаьттан бутт даха моттиг хургья шоана, цхьа ха белгалъяьлча, яхар Ӏаламнаха йоах: أي قرار وأرزاق وآجال. Укх лаьттан бутт Ӏе моттиги, укх лаьттан бутт шоана Дала лургдола рузкъи, укх лаьттан бутт лакхе вола Дала Ӏоажал лургья шоана, إلى وقت مؤقت ومقدار معين, АллахӀа ше белгалъяь ха кхаччалца. Ха белгалъяьккха, хӀаране дий хьона Ӏоажал Дала белгалъяьккха, Ӏоажал хургья шоана, ثم تقوم الساعة, цул тӀехьагӀа Дала къемат ди оттаргда хьона, аьнна, аьлар цо йоах. ДӀахо Ӏаламнаха хьоахаеш цу исраилияташкара хьадаьхка къамаьлаш хьоахаду. Цар йоах: дукха йолаш йола къиссаташ Суратул-АӀраф чу хьоахаергья вай, йоах цо. Но юкъе цхьа къиссат да, йоах. МалагӀа да аьлча, йоах цо, пайхамарагара дувц аьнна, Убай ибн КаӀбо дийцар йоах. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар йоах: إن الله خلق آدم رجلا طوالا. Дала Адам кхеллав лакха волаш, аьлар цо йоах. Лакха вар из, аьлар цо йоах. كثير الشعر, дукха мос йолаш керта тӀа. كأنه نخلة سحوق. Бокъонца дӀа йоккха пальма гаьна, из санна вар из йоах. فلما ذاق الشجرة. Цу гаьна тӀакхийдача хана, цун цу чам ийшача, цу гаьна тӀакхийда йоах цо. سقط عنه لباسه, дегӀа тӀа барзкъа Ӏодежар цун йоах. فأول ما بدا منه عورته, цига эггара хьалха Ӏоврат гучадаьлар цун йоах. فلما نظر إلى عورته, ший Ӏоврата Ӏобархьажа, ший барзкъа доацаш ше висача, جعل يشتد في الجنة, духхьал цу ялсмале цу чу адувлар из йоах. فأخذت شعره شجرة, из удача хана цхьан гаьно цун кертара мос дӀатоссадаь, цу гаьно хьалаьцар из йоах. Цу мосашта лаьцар из йоах. فنازعها, ший мос хьаувзар цо йоах. فناداه الرحمن, къахетаме вола АллахӀ кхайкар цунга йоах. يا آدم, хӀай Адам, аьлар цунга йоах. مني تفر, сох вада воал хьо, аьнна, аьлар цунга йоах Дала. Сох вада воал хьо, аьнна. فلما سمع كلام الرحمن, къахетаме вола АллахӀа къамаьл хезача, аьлар цо йоах: يا رب, хӀай са Даьла, لا, хьох вада валац со, ولكن استحياء, эхь хеташ вац со, аьлар цо йоах. Эхь хетарах вац со, аьлар цо йоах. Цхьаькха риваятагахь йоах: لما ذاق آدم من الشجرة, йоах. Адамо цу гаьна тӀакхийдача хана йоах. فر هاربا, кхеран из водача хана йоах. Цунах удволча хана, فتعلقت شجرة بشعره, цу гаьно цу мос дӀатоссаделар цунах мосаш. يا آدم أفرارا مني, хӀай Адам, аьлар цунга йоах Дала, сох вада вода хьо. قال, аьлар цо йоах, بل حياء منك, Везан Даьла, хьох эхь хеташ вац со, аьлар цо йоах. قال, тӀаккха Дала аьлар цунга йоах: يا آدم, хӀай Адам, аьлар цунга йоах, اخرج من جواري, са лоалахола дӀавала, аьлар цо йоах. Са лоалахола дӀагӀо, аьнна, дӀавала, аьлар цо йоах. فبعزتي, аз сай возаллех дув бу хьона, аьлар йоах Дала, لا يساكنني فيها من عصاني, сона Ӏаса ваьнна саг сона юхе ма вагӀаргвац. ولو خلقتهم مثلك ملء الأرض خلقا ثم عصوني لأسكنتهم دار العاصين. ТӀаккха лакхаволча Дала аьлар цунга йоах: лаьтта хьалдизза аз хьо санна адам хьакхеллача, уж сона Ӏаса баьлча, Ӏасача наьха фусам мара уж нах боагӀаш ма бар аз, аьнна, аьлар цунга йоах. Ер хьадис Ибн Касира из даӀиф да, хьадисага хьоахадаьдар. Цхьаболчар хьадис имам Бухари, Муслими, цар наькъа тӀа тӀагӀолла да, цар передать даь деце, но цар наькъашта тӀагӀолла да аьнна, цхьаькха наха хьоахадаьдар. Цхьаькха Ӏаламнаха йоах: «لبث آدم في الجنة ساعة من النهار», йоах. Адам пайхамаро, Ӏалайхи ссалам, ялсмале яьккхар дийнахьа цхьа дакъа мара дац, йоах. Цо езилга ялсмале чу яьккхар дийнахьа цхьа дакъа мара даьккха дац цо, йоах. Цо яьккха хӀама мишта я аьлча, йоах цо: «تلك الساعة 130 سنة من أيام الدنيا». Дунен хангахьа из дистача, йоах цо, 130 лет хала ха я из, йоах цо. Цхьаькха наха аьннад: «قال: أخرج آدم من الجنة للساعة 9 أو 10». Адам ялсмалера араваьккхар ийслагӀа е иттлагӀа долаш дола сахьат дийнахьа. ИйслагӀа, иттлагӀа сахьат яхар вай мо сахьаташ дац уж. Хьалха заман чухь денош дакъаш да, ди декъаш хиннад. Денош декъандаь цхьа дакъа да из. Е ийслагӀа дола дакъа, е иттлагӀа долаш дола дакъа да цо, йоах цо, ялсмале чу цо дийнахьа даьккхар, йоах цо. ТӀаккха араваьккхача дӀахо йоах: «فأخرج آدم معه غصنا من شجرة الجنة». Из Адам ялсмалера аравоалача хана, цу ялсмалера цхьа ветка гаьна хьаяьккхар цо, йоах цо. «على رأسه تاج من شجر الجنة», иштта ялсмалера цу гаьнах яь ший керта тӀа, цунах цхьа корона мо цунах яр хӀама яь. ТӀаккха лакхе вола Дала аьлар, йоах: «اهبطوا منها جميعا», дерригаш укх лаьттан бутт Ӏодосса, аьнна. То цунгахь ловш дар хьо, хьа фусам-нана, из иблис, лаьттан бутт Дала царна Ӏодосса, аьнна, аьлар, йоах цо. «فهبطوا ونزل آدم بالهند», йоах. Цхьаболчар йоах, из Ӏобоссача хана Адам, Ӏалайхи ссалам, Индий мехка висав из, йоах. Адама Ӏокхачар лаьттан бутт Индий мехка хиннад, йоах. «ونزل معه الحجر الأسود». Ялсмалера Ӏаьшкхир бий КаӀбата бола, из цунца цхьана Ӏобессабар, йоах. «وقبضة من ورق الجنة فبثه بالهند». Иштта ше Ӏовоссача хана цу ялсмалера цхьа коа хилла гаьнаш хьаийцаяр цо шийца цхьана, из хьадувцар. Цу ялсмалера цо хьаийца, йоах цо, цу Инде цо дӀаайгӀараш, йоах цо. «فنبتت شجرة الطيب». Хоза хьадоагӀаш йола гаьна. Цунах хьатӀаялар, йоах цо: «فإنما أصل ما يجاء به من الطيب من الهند من قبضة الورق التي هبط بها آدم». ТӀаккха ара фу йоах аьлча, цу Инде хьакхухьаш йола миск, хоза хьадоагӀа хӀамаш, цу Ӏокъалъенаш йола, цу гаьнах хьаухаш йола хьаж я из, йоах цхьаболчар. Цхьаькха йоах Ӏаламнаха: «وإنما قبضها آدم أسفا على الجنة حين أخرج منها». Адамо из гаьна хьаэцар хӀана дар аьлча, ше ялсмалера ше аравоаккхандаь, цунах гӀайгӀа еш. Цу чура цхьа хӀама дагадоалаш, шийна цхьа память мо цхьа хӀама шийна дагадалара духьа дар из, йоах. Цхьаькха Ибн Ӏаббаса дувц: «أهبط آدم من الجنة بدحناء أرض الهند». Дахьна яхаш йола моттиг, Инди. Цу моттиге висар, йоах, Адам, Ӏалайхи ссалам. Ибн Аби Хьатима йоах, цу Ибн Ӏаббасах дувц: «أهبط آدم عليه السلام إلى أرض يقال لها الدحناء بين مكة والطائف». То есть Адам Ӏовесса моттиг, Дахьна моттиг яр из, цхьабакъда Макка, ТӀоифа юкъе уж болаш бола наькъа цу юкъе яр из, аьнна, аьлар цо, Инди аьнна ца оалаш. Аьлар цо, йоах. Хьасан аль-Басрис йоах: «أهبط آدم بالهند». Адам воссар Инди хиннад, йоах Хьасан Басречо. «وحواء», Хьаваа Джидде ессай. Джидда я, Макка, Макка юкъе йола Джидда. Джадда из бахьанца аьннад цунах, йоах. Джадда яхар йоккха саг яха маӀан да. Из бахьанца аьннад цунах, йоах. «وإبليس بدستميسان من البصرة على أميال», йоах. Иблис Дастамайсан яхаш, Басра яхаш йола моттиг я. Цу шахьаре чу дессад, йоах, Иблис Ӏодоссача хана. «وأهبطت الحية بأصبهان». Асбахане десса, бесса, йоах, из бӀехал. Тхьовра цу ялсмале чу из хинна бола бӀехал, цу Асбахане боссабаьбар из, йоах. Цхьаькха дувц цо, из риваят йоалаю: «أهبط آدم بالصفا وحواء بالمروة». Адам Сафа лоам тӀа, Хьава Марва лоам тӀа йоссар из, йоах, дӀа Макка вай саӀй деча хана Сафаи Марва ши лоам ба-кх уж, цу юкъе боссабаьб уж, аьнна, хьоахадаьд. Цхьаькха наха хьоахадаьд: «أهبط آدم عليه السلام», Адам Дала Ӏовоссача хана, «يداه على ركبتيه», ший ши кулг шин гулга ӀотӀадилла долаш, иштта корта Ӏочуэлла волаш, Адам воссавар хьона, وأحبط إبليس, иблис доссадеча хана, مشبكا بين أصابعه, иштта ший пӀелгаш хьавӀашагӀдаь долаш, сигала хьалхьежаш долаш, иблис доссадир хьона аьнна, иштта хьоахадаьд. Цхьаькха наха дувц, Аби Муса дувц, رحمه الله: إن الله حين أهبط آدم من الجنة إلى الأرض, лакхе вола Дала из Адам, йоах, ялсмалера из Дала лаьтта воссавеча хана, علمه صنعة كل شيء, Дала ше мел дола хӀама хьаде Ӏомавир из, йоах. Лаьттан болча адама эшаш мел дола хӀама хьаде. Из хьаде Дала Ӏомаваь волаш, Дала воссавир из, йоах цо. وزوده من ثمار الجنة. Из Ӏовоссавеча хана дуккха ялсмалера сомаш лелар цунна, йоах, даар, яа хӀама, запас. Из а елар цунна, йоах. فثماركم هذه ثمار الجنة. ХӀанз оаш, адамаш, оаш лаьттан букъа дуаш дола ялат, йоах цо. Вай дуаш дола ялат, сомаш, йоах цо. Ялсмалера сомаш да шоана уж, йоах цо. غير أن هذه تتغير وتلك لا تتغير. ХӀана, лаьттан букъа дар талхаш да, йоах, ялсмалешкахь дар талхаш дац, йоах, сомаш. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: خير يوم طلعت فيه الشمس. Эггара дикагӀа малх хьалкхийтта долаш дола ди, يوم الجمعة, рузбан ди да, йоах Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. فيه خلق آدم, Дала цу чу Адам хьакхаелар, йоах. وفيه أدخل الجنة, цу дийнахьа Дала ялсмале чу а вигар из, йоах. وفيه أخرج منها, цу дийнахьа ялсмалера араваьккхар из, йоах. Цу пӀаьраска дийнахьа хьакхоллари, из ялсмале чувахийтари, цу ялсмалера араваккхари. Цхьаькха риваятагахьа, цу дийнахьа къематди оттаргда аьнна, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Ӏаламнаха йоах укх хӀамагахьа: اعلم, хьона халахь, йоах, أن في هذه الآيات, укх аяташка, хӀанз вай дийша аяташка, йоах цо, تهديدا عظيما عن كل المعاصي من وجوه, дуккха, дий хьона, хьо лоравала везаш да хьона, йоах, Ӏаса хӀамашта. Ӏаса хӀамах юхавалахь, йоах цо. Хьо кхераш да хьона Ӏаса хӀамашта, йоах цо. أن من تصور ما جرى على آدم بسبب إقدامه على هذه الزلة الصغيرة كان على وجه شديد من المعاصي. Адам пайхамар, йоах, عليه السلام, цо яь йолаш йола кӀезига нарушени, йоах, доккхагӀа шийна тӀехьа халахетар долаш хилар хьона из, йоах. ДӀа къинош зӀамига, доккхий дийкъа ма дий, цхьабакъда Даьлах кхераш болаш болча наха из къа кхетадеча хана, дӀа имам ГӀазалис аьннад-кх, Ӏайха деш долаш дола къа зӀамига да, доккха да аьле ма хьежалахь, аьннад. Из къа Ӏайха хьанна ду хьажа, аьннад. Хьанна де воалл хьо из къа? ЗӀамига дале хьанна ду Ӏа из, доккха дале хьанна ду, АллахӀа деш ва хьо. Со Даьла доазув ду хьо, дехьа воаллар яхар да из. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, Адам пайхамаро, عليه السلام, хьадаь къа хьажа зӀамига дале, йоах цо, бӀарчча шийна тӀехьа дуккха къа дена тӀехьа, из хатар хьадена цунгахьа, йоах цо. Разичо йоах, цо, قال, Разичо аьлар, йоах, Фатхьул-Мусила ший жайнгахьа аьлар цо, йоах: كنا قوما من أهل الجنة, вай адам, аьлар цо, йоах. Адам ялсмалера къам дар вай, аьлар, йоах. Ялсмале даха дезаш къам дар вай, аьлар, йоах. فسبانا إبليس إلى الدنيا, иблисо плен дунен чу лаьцар вай, аьнна, аьлар цо, йоах. فليس لنا إلا الهم والحزن, гӀайгӀи, сагото мара ма яц вайга, حتى نرد إلى الدار التي أخرجنا منها, лакхе вола Дала вай арадоахача фусаме АллахӀа вай юха хьалчудигалца, аьнна, аьлар цо, йоах. فإن قيل, нагахьа санна оале, йоах цо, масала, хаттар отт, йоах: فإذا كانت جنة آدم التي أخرج منها في السماء, нагахьа санна ялсмале араваьккха Адам, Адам араваьккха ялсмале, из сигалера ялсмале я, йоах. كما يقول الجمهور من العلماء, дукха мел бола Ӏаламнаха из алара тара, йоах. فكيف تمكن إبليس من دخوله الجنة، من دخول الجنة؟ Иблиса мишта мегаьд, йоах, цу чу дӀачудала? Мишта мегаьд цунна, йоах. وقد طرد من هنالك طردا قدريا، والقدري لا يخالف ولا يمانع. ХӀана, лакхе вола Дала из эккхадар Даьла кхелаца хоттаденна долаш. Дала эккхадаь ма дий из, йоах цо. Даьла кхел цхьаккха йохалуш яц. ТӀаккха цунах жоп луш йоах Ибн Касира: أن هذا بعينه استدل به من يقول إن الجنة التي كان فيها آدم في الأرض لا في السماء. Ибн Касира йоах, тхьовра Адам араваьккха ялсмале лаьтта хинна ялсмале я из яхараш бий, цар хьакхолладаь, цар доаладаь далил да из, йоах. Из аьннадар цар а, йоах. Из сигалара ялсмале хилча, шайтӀа чудала йиш йолаш дац, из лаьттан бутт ялсмале я из аьнна, иштта аьннадар цар, йоах. Цар хьабоалабаь бух бар из, йоах цо. Цу вошин тоабано. Цу Ибн Касира йоах, «Бидая ва Нихая» яхаш, цо яздаь доккха тарихан жай да Ибн Касира. Цу чу аз дукха хьоахадаьд из, йоах Ибн Касира. ТӀаккха бакъда дукха бола Ӏаламнаха цунах денна жоп лургда аз шоана, йоах. أنه منع من دخول الجنة مكرما. Дала иблиса нахьи даьдар, йоах, ялсмале дӀачудаха почётный долаш. Почётный долаш. Хьалха мо лерхӀаме долаш, чудаха Дала нахьи даьд цунна, йоах. فأما على وجه السرقة والإهانة. ХӀама лочкъадеш санна, сийсаз даьккха долаш, из чудахар юхатохаш дац, йоах. ولهذا قال بعضهم, цхьаболчар аьннад, йоах, كما جاء في التوراة, Товрат чу хьаденаш бесса, أنه دخل في فم الحية إلى الجنة. Ялсмале бӀехале бага дӀачудаьнна, иштта дӀачудаьннад из, аьннад цхьаболчар. وقد قال بعضهم, цхьаболчар аьннад: يحتمل أنه وسوس لهما وهو خارج باب الجنة. Цу ялсмале наӀара арахьа латташехьа, царна васваса даьд цо, аьнна. Царна дагатессад цо, аьнна. ХӀана, Къуръан аят доагӀа цунгахь, царна васваса даьд цо, аьнна. Из аят доагӀа. ТӀехьа хьоахадергда цо, иншааллахӀ. Цхьаькха цхьаболчар йоах: ويحتمل أنه وسوس لهما وهو في الأرض وهما في السماء. Уж сигаленашкахь болаш, Адами Хьаваи, иблис лаьттан бутӀа тӀехьа долаш а даьхал тарлу цо, йоах. Ну, цкъа мел ийша да, хӀана, лакхвенна вола Дала лаьттан бутӀа Ӏодосс аьнна, Дала царга амар деш хиннад, цу юкъе иблис ца хиннад. ДӀахо йоах: وقد أورد القرطبي هاهنا أحاديث في الحيات وقتلهن وبيان حكم ذلك فأجاد وأفاد. Ибн Касира йоах, Къуртубечо ший жайнахьа, дӀа цу бӀехалца юкъе хинна, бӀехалах лаьца моттиги, из бӀехалаш доадар хьукам дувцаш моттиги, цига цо дукха хьоахадаьр из, йоах. Цу тӀехьа доагӀаш долча аятагахьа Дала йоах: فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه. Лакхвенна вола Дала Адамо АллахӀагара дешаш кхаьчар, йоах. Адамага АллахӀагара дешаш кхаьчар цунна, ший дешаш кхаьчачул тӀехьагӀа Адамо тоба дар, Адамо тоба деш Дала цунна тӀехьа тоба дар, إنه هو التواب الرحيم, из Даьла тоба дукха деш бола, тоба деш бола нах дукха безаш я, тоба къоабал деш я, къахетаме ва из, йоах. قيل, аьннад хьона, йоах, малагӀа дешаш да уж, Адамага кхаьчараш, Дала цунна Ӏомадаьраш, малагӀа дешаш да уж? Уж даьр да, дӀа Аӏраф суратагахь хьоахаду уж, Дала йоах: قالا, Адамо, цу Хьавас аьлар, йоах Дала: ربنا, тха Даьла, ظلمنا أنفسنا, тхай дегӀа-м зулам даьд оаха, وإن لم تغفر لنا وترحمنا, Ӏа тхона гешт ца дой, Ӏа тхона къахетам ца бой, لنكونن من الخاسرين, даькъаза даьнначарех хургда тхо, аьнна, аьлар цар, йоах. Из дешаш дар уж, йоах, цо аьннараш. Ибн Ӏаббаса дувц, уж дешаш малагӀа дешаш дар аьлча, قال: علم شأن الحج. ДӀа хьажола ахькамаш Ӏомадаь, хьажола даржо Адама Ӏомадаь хиннар. ДӀа цхьаькха риваятагахь дувц: أنه قال آدم, Адамо аьлар, йоах: يا رب, хӀай са Даьла, аьлар цо, йоах, خطيئتي التي أخطأت شيء كتبته علي قبل أن تخلقني أو شيء ابتدعته من قبل نفسي. ХӀай АллахӀ, аьлар цо, йоах, Адамо, аз даь долаш дола ер къа, аьлар цо, йоах, из къа Ӏа со хьакхоллалехь денз, аз дергда аьнна, Ӏа дӀаяздаь хьа кхелагахь лаьтта къа да аз даьр, е сайгара юкъе даьккха, сай инициатива йолаш, сона хьоахадаь доацаш къа да аз даьр, аьнна, аьлар цо, йоах. قال, Дала аьлар цунга, йоах: بل شيء كتبته عليك قبل أن أخلقك. Из лакхвенна вола Дала аьлар цунга, йоах, аз хьо хьакхоллалехь денз хьона тӀаяздаь хӀама да из, аьлар, йоах, хьо кхаьчар. Аз хьо кхоллалехь, хьо кхаьча хӀама да из, аьлар, йоах. ТӀаккха وقال آدم, аьлар, йоах: فكما كتبته علي, Везан Даьла, Ӏа сона из яздаьча беса, فاغفر لي, гешт де сона, аьнна, аьлар цо, йоах. Из цо аьлча, قال ذلك قولي, из да из, лакхвенна вола Дала. فتلقى آدم من ربه كلمات, лакхвенна вола Дала цу Адамага дешаш къоабалдаь хьаийцар, лакхвенна вола Дала цунна тӀехьа тоба дар, аьнна, аьлар, из да из, йоах. Цхьаькха риваятагахь йоах: قال آدم, аьлар, йоах: يا رب, са Даьла, аьлар цо, йоах, ألم تخلقني بيدك? Везан Даьла, хьай кулгаца хьакхелла веций Ӏа со? قيل له: بلى, кхеллав, аьлар, йоах, Дала. ونفخت في من روحك, я АллахӀ, Ӏайха сона са Ӏочутилла деций Ӏа? قيل له: بلى, деллад, аьлар, йоах, Дала. وعطست, аз аьршинг даьккхадар. فقلت, Ӏа аьннадарий сога: يرحمك الله, АллахӀа къахетам болба хьох. وسبقت رحمتك غضبك, я АллахӀ, хьа къахетам хьа эгӀазло хьалхабаьнна беций? قيل له: بلى, баьннаб, аьлар лакхвенна вола Дала. وكتبت علي أن أعمل هذا, я АллахӀ, е аз ер Ӏамал аз ергья аьнна Ӏа яздаь децарий? قيل له: بلى, яздаьд, аьлар, йоах. قال, тӀаккха аьлар цунга, йоах, Адамо, аьлар, йоах: أرأيت إن تبت هل أنت راجعي إلى الجنة؟ Я АллахӀ, хӀанз аз тоба даь со дехке вале, цу ялсмале юхавургвий Ӏа со, аьлар цунга йоах. قال: نعم, вургва хьо, аьлар лакхе вола Дала. Цхьаькха риваятагахь йоах: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар йоах: قال آدم, Адама аьлар йоах, عليه السلام: يا رب, хӀай Даьла, аьлар цо йоах, إن تبت ورجعت, аз тоба даь со хьога верзе, أعائدي إلى الجنة, ялсмале юха чувургвий Ӏа со, аьнна. قال: نعم, вургва, аьлар цунга йоах. فذلك قوله, из да шоана из Даьла дош, аьлар йоах. فتلقى آدم من ربه كلمات. АллахӀагара дешаш кхаьчар Адамага яхар. Из дешаш да шоана йоах кхаьчараш. Цхьаькха риваятагахь дувц: إن آدم لما أصاب الخطيئة. Адамага цо ший къа даьча хана йоах. قال, аьлар цо йоах: أرأيت يا رب إن تبت وأصلحت, я АллахӀ, аз тоба даь со тоалой. إذن, тӀаккха лакхе вола Дала аьлар цунга йоах: إذن أرجعك إلى الجنة, тӀаккха аз ялсмале чувайтаргва хьо, лакхе вола Дала аьлар цунга йоах. Цул тӀехьагӀа ер дуӀа дир цо йоах, тӀаккха вай хьалха дуӀа дий: ربنا, тха Даьла, ظلمنا أنفسنا, тха дегӀа зулам даьд оаха, وإن لم تغفر لنا وترحمنا, Ӏа тхона гешт ца дой, Ӏа тхона къахетам ца бой, لنكونن من الخاسرين, даькъ даьнначарех хургда хьона тхо, аьлар цо йоах. وقال ابن أبي نجيح яхачо йоах, عن مجاهد дийцад йоах, أنه كان يقول, цу МуджахӀида оалар йоах, في قول الله تعالى, е АллахӀа дувцаш долча аятагахь: فتلقى آدم من ربه, лакхе волча цу АллахӀагара Адамага дешаш кхаьчар, فتاب عليه, Дала цунна тӀехьа тоба дир яхаш долча аятагахь, уж дешаш малагӀа дешаш да аьлча: اللهم لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي إنك خير الغافرين. Я اللهم, хӀай везан Даьла, لا إله إلا أنت, хьо воацар АллахӀ вац, سبحانك, хьай тоам боацаш мел дола хӀама цӀена волаш, وبحمدك, хьай хоастам бе хьакъ долаш волаш, رب, са Даьла, إني ظلمت نفسي, сай дегӀа зулам даьд аз, فاغفر لي, гешт де сох, إنك خير الغافرين, везан Даьла, эггара дикагӀа гешт дечарех ва хьо, аьннад. ТӀаккха цул тӀехьагӀа: اللهم لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك رب إني ظلمت نفسي فارحمني, везан Даьла, къахетам бе сох, إنك خير الراحمين, эггара чӀоагӀа къахетам бе, дикагӀа къахетам бер хьо ва, аьнна, аьннад. Уж дешаш да уж, аьнна, аьлар цо йоах. أي إنه يتوب على من تاب إليه وأناب. Лакхе вола АллахӀ тавваб яхар, шийга тоба даь болаш болча наьха тоба къоабалдеш ва яха маӀан да цун йоах. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.